بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Сийлахьчу АллахӀ Дала вай гена дохуш, ширках гена дохуш, Делаца накъост лацарх гена дохуш, сийлахьчу АллахӀ Дала хаам боккху вай кхеритархьама, ширканах вай кхеритархьама, сийлахьчу АллахӀ Дала гечдеш дац шуна боху Дала шеца накъост вар царна. Шеца накъост варах Дала гечдеш дац шуна боху: «ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». КхидӀа долуш долу милла хӀуманна АллахӀ гечдан йиш ю шуна. КхидӀа долуш долу ширкане ца кхочуш долу, Делаца накъост варе ца кхочуш долу хӀуманна Дала гечдан йиш йолуш ду. Сурату Ниса чохь сийлахьчу АллахӀ Дала хаам бина вайна, вай кхеритархьама цу ширканах, Делаца накъост лацарх, Дела воцчу кхечуьнга дехарх, Дела воцчу кхечунна тӀе болх билларх, вай кхеритархьама АллахӀ Дала хаам бо, ша цкъа а цкъа гечдеш ма вац цу нахана. Царна цкъа а цкъа гечдийр долуш дац Делаца накъост лоцуш хилла болчу нахана. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, Дала хаам боккху ИбрахӀимс деш хилла долу доӀан Къуръан чохь: «واجنبني وبني أن نعبد الأصنام», олуш хилла цо. Я АллахӀ, гена ваккхахь со а, сан тӀаьхье гена даккхахь хьайца накъост лацарх, я жӀарашна Ӏибадат дарх гена дагӀахь тхо аьлла олуш хилла цо. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шен сагатдеш, шен тӀаьхьенна сагатдеш, кхераш, ИбрахӀимс деш хилла долу доӀа ду иза, Дала Къуръан чохь, сурат ИбрахӀим чохь хьадалийна вайна иза. И цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен накъосташца, шен накъосташа хаам беш хилла, массо а хенахь дӀакхачош хилла, оцу ширканах ларбалар, цунаха уьш кхеритархьама. «أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена уггар а чӀогӀа шух сагатдеш долу хӀума жима ширк ду, аьлла цо. Ширкул асгӀар аьлла, иштта хьахдина цо иза. Жима ширк ду иза. Делаца накъост вар ду иза, амма доккхачуьнга кхочуш дац иза. «فسئل عنه», тӀаккха хеттира цуьнга: «ХӀун ду ахь дуьйцу дерг, я РасулаллахӀ? Муьлха дерг ду ахь дуьйцу дерг?» аьлла. Цо элира: «الرياء». Рияъ ду иза аьлла. Иза показуха ю аьлла элира цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ибн МасӀуда дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари чохь. Хьайнехк, бусулба саг, я милла а АллахӀ воцчу кхечуьнга доьхуш валахь иза, и цу тӀехь вала а веллехь иза боху, АллахӀ воцчу кхечуьнга доьхуш, цуьнца накъост лаьцна, и дуьнен чуьра дӀаваьллехьа, «دخل النار», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Жоьжахати чу ма вахана иза. Жоьжахати некъ бу цо дӀабаьхьнарг, и Делаца накъост лоцуша кху дуьнен чуьра дӀаваьллехь. АллахӀца накъост веш, я АллахӀ воцчу кхечуьнга доьхуша иза хиллехьа кху дуьнен чохьа, цунна жоьжахати бу цунна бекхам боху Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И Муслим чохь а деана, Сахьихь Муслим чохь а деана, Джабирс дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة». АллахӀна дуьхьал водахьа, цуьнца накъост веш воцуш цхьа саг, «دخل الجنة», боху цо. «دخل الجنة», ялсамани чу гӀур ма ву иза. Цуьнца накъост веш ца хилчхьана, цо хӀуъа леладинехь а, цо мел чӀогӀа даккхий къинош леладинехь а, цунна ялсамани чу ваха агӀо бу цунна. Ялсамани чу ваха агӀо бу цунна, иза Делаца накъост веш ца хилчхьана иза. «ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار», боху Делан Элчано. Амма Делаца накъост веш иза цунна дуьхьал вахана хиллехь, Делаца накъост лоцуш волуша, цунна дуьхьал вахана иза хиллехьа, жоьжахати бу цунна берзам, цунна бекхам боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вай лардала дезаш ду, вай уггар хьалха, уггар чӀогӀа вай кхера дезаш ду, вай кхера дезаш ду ширканах. Делаца накъост лацарх кхера дезаш, массо а цунна агӀонаш юй, тайп-тайпана хуьлуш ю, цхьаболчарна хьо жӀаран вахьа а вахана Ӏибадат деш ца хилча, хьо ширк деш вац моьтту. Иза кхераме кхетам бу иза. ХӀунда аьлча ширк, Делаца накъост лацара, тайп-тайпана хӀуманаш тӀехь хила йиш йолуш ду иза. АллахӀ воцчу кхечуьнга кхайкхар, АллахӀ воцчу кхечунна тӀе болх биллар, АллахӀ воцчу кхечуьнга накъост шен лацар. Иза кхераме хӀуманаш ду. Хьалха хилла болу, Делан Элчан заманехь хилла болу мушрикашийн кхетам бу иза. Цундела цу хӀуманах ларвала веза. Цу хӀуманах ларвала веза бусулба сага, Дела цхьаъ веш хила везаш ву. Массо а хӀуманна тӀехь Дела цхьаъ веш хила везаш ву. Шен Ӏибадат тӀехь, Далла тӀе болх биллар тӀехь, шен даг чохь, шен матта тӀехь, шен дегӀа тӀехь а АллахӀ цхьаъ веш хила везаш ву бусулба сага. والحمد لله رب العالمين.